Welcome back to my YouTube channel. Haino hai lamsogo phung kaham jotono no. Taki bachao mwkhang rok sui paibaikha. Tini khe chini para o chalailai rok tongo, hwnkhe ba kisa vlog khaina hinwi uansuk tongma ta, abono hwnkhe norok nai tongnai vlog se. Hwnkhe ang tabuk nogo ya, pisong nogo se. Waisa chini nok bai bwswk distance tongo di, 1 kilometer. 1 kilometer, 1 second kilometer distance. Chaliya chini nok hwnkhe bwsa khe yang satungo, satung chana bai phaikha ta thas khe. Satung chana bagwi hwnkhe chwng tabuk. Tini norokno paiyasak vlog phunuknai naigina. Guys, hwnkhe tabuk ang twi nwng tongo phungo bachana bagwi. Hwnkhe norok paiyasak vlog naitongdi hwnkhe ani kisa khum paima rok naijak, ang khum kwbangma se paio, amse thwi thwi thangjak golap khe, tai rok khe thwijakya ta, golap simi thwijago. Hwnkhe ani background khe mera PC hai. Dekho PC ko yahan se to zoom nahi kar sakte. Naisiri bai sini ta tal sokya wngma. Amtwi kok sama rok kisa hamya rok ta uansuk do bai sini tokmani samani abo chwng daily no haino free khe kok sao pi bai ama bai jotono free khe kok sao chwng jotono amtwi khe tonglaio nogo hasi khusi khe amtwi no tonglaio chwng. Tata guys, mai chagwna bachamani 10ta rogo chanai ang. Doi chajakya bwla. Ta twi nwng khe rest khaiyani kisa, nok rok sap khaiyani kisa hwnkhe time o. Paiyasak vlog naitongdi. Khum kham twi lui paibaikha, ani khum naidi guys. Guys, nahadi ang khum pai twi haimani golap, golap pai, ang golap khe ba paio do khum rok ang belai no hamjago. Amse nahadi borok thas khe kaitor no amse ang golap pai tongkha khe ano ro. Thwi thangjago ang kwbangma bar paikha golap, kwchak colour bo paikha, kormo colour bo paikha, white bo paikha, white hwnkhe pink gwnang da tamo pink bai mix dat. Hwnkhe tei kisa naina Chandramallika ang kwbangma khum pai twi hwnkhe miya. Iko obo khe Chandramallika. Ang khum khe belai no sok kainani, ani nogo khum kwbangma se guys. Tini makeup brush sunai, khwna soni makeup khainai bwla Kalbari o, am bagwi hinkhe o tai sujak, sujak obo khe use khaijak, use khaijak bwla omo. Hinkhe o je use khaijak khe sunai tini, hinkhe je use khaijak rok abo no to sujak haino use khaijak hinkhe ba, hinkhe tini je use khaijaknai rok simi sunai. Makeup brush hinkhe teibo tongo, amo khe sujak bwla tisi tonwi hinkhe beauty blender bo kaisa simi use khaijago tei duita use khaijakya. Bisingo pumps bo tongo. Khe naitongdi ani vlog paiyasak tini ang tam tam khai. Khumbo kai paikha. O golap no tobo kari rwkha hinkhe tabuk makeup brush suknai. Makeup brush sukma bo phunukgo nongno. Tei soyasak naitongdi. Sab sabo makeup brush no bai khe su ang khe swkang gota do tabuk jog kwrwi da jogo sar kisa rwui. Hwnkhe tai kisa shampoo rok motom nai jat hwnkhe amo kisa rwui chomui tongo srapsa je ri chomya da mama haikhe chomui tongo hwnkhe ang tabuk amo haikhe khainai rok nai tongdi do ani vlog. Ang tabuk use khainai sar se paikha kwrwi kha abo kotor ni togwi se ma rwsinai. Sar paijak khe sachi maya ang paijak khe amo. Ang tak sunai swkang twi misi nagana. Jotono misi da da di o jaga o. Norok bai khe sani kisa comment khai sadi. Ang komni khe suta hwnkhe amsuk khe bini brush tabuk hujaknai tongo. Tei chokor chokor khe amtwi khe bo swimano rok. Hwnkhe ang amtwi khe omo chomui bai kheno amtwi khe suo. Norok nai tongdi. Nai khe nang abo to kuphur sunani tak chomui kwlangnai ta. Kisa Kalbari nok rogo thangna. Fan brush. Twi mijil tongkha. Glitter rok nangbai. Beauty blender bo. Wngkha. kha habwi tongwi sito bisingo. Tabuk chomwi kwlang gana. Guys, malai norok bai. Ang tabuk kainani nogo sogwi tongwi kha hinkhe, norok je ani channel kwtal nokhe like, share, subscribe khaidi ang sana pogwi tongo norokno. Borok chalanglaini bwkhwi khulai tonglaio, nai tongdi ani vlog paiyasak guys, please khe. Ayang bong yang ni gari rohor kha ta. Tin tala o guys. Kheto sokpaijak. Hwnkhe thangmo mo mara silok tongo, silok kotor kotor. Ano tisadi. Tano tisanani. Video. Do. Hwnkhe thaimo mo kara sapaio naisik de. Na kop slow kai jagan. Baini logi rwkha haimani pi kotorni bini bwsajwkni logi bo musuk naphainani phai wngkha bo chwngbo kheto tabuk chwng to kheto aswk daily phaijak bwla beraijak ya nokni mokjak ya hwnkhe bo kheto naitwi hailaikha ta chwng aswk kheto rogo beraijak ya bwla hwnkhe ba nai tongnani vlog se sak bo musuk naphainani phai wngkha musuk kaisa kwmajagwi tongkha nai tongdi. Abo wngna phan tongo, ui ko, guys, ayang kaisa musuk tongo, amo bong phan wngna tongo. Wngkha thangmo bo karasa. Parcel kaisa sokpaikha crimper machine, ani kaisa nosto wngwi tak tei kaisa order khairwmani naidi norok. Ang naima khe quality pura kaham kaham sokpaikha hinkhe norok nai tongdi ani vlog se hwnkhe ang abo wedding o khainani bagwi namani hinkhe ani kaisa tongmani nosto wng thangkha tar soi thangkha ta hinkhe tabuk tei kaisa nangkha hinkhe norok nai tongdi ang abo wngkha 8 tarigo khaina bagwi omo to 8 tarikni sai se olo se vlog upload wngnai 9 tarigo hinkhe ba tini norok nuksinai ta vlog hinkhe je ani channel kwtal tongnai khe like and tai share subscribe bar bar sana kwlaio please khe do guys subscribe rok khaijadi like rok khaijadi like rok bo phaiya views rok bo phaiya buino buino share khaidi please ano bo support khaidi hinkhe norok nai tongdi ani vlog se sa hinkhe ang tabuk omo tabuk chini bai song rokno try khainai khe dama song rokno bwkhwnaio hinkhe norok nai tongdi. Guys, chwng tabuk chalangnai thanglainai, nai tongdi. Ama song se nok jotono. Kaki pi, koto pi, kwchar pi, chikon, kaki koto, kaki kusu, jotono thangmani se nokni sap koriya kari. Ka phaidi. Ni kop khe bari masong nok. Kalbari rogo thangma nukgwn hindi. Kalbari rogo thangma nukgwn like and share and subscribe khaidi. Sana pogwi tongo hinda mo phungni theken. Nai tongdi norok paiyasak vlog. Nang thangya guys tabuk. Marang ni haja. Thapsa. Kaisa thanglainai chwng tabuk. Kanya rwnani gift. Kono mai chamani aro mairang kwbangma kwtal pai tong. Pisong nok. Hamra gar. Siya nwng ta maisa sinai. Ta mui misa nai. Ha? Siya nwng ta mui misa nai. Siya yang se siya. Ta mui misa nai. Borok. Kok sadi tamo khai. Tamo bai sanai. Ha? Tamo bai sanai. Mangsa bai tai papor tai ma. Tai chicken egg roll. Kalbari o khe? Kalbari o. Abo aswk mangsa bai tai chicken egg roll bai. Da ko bye bye. Bye sa garan de. Bye bye. Nwng sao hai de siriya. Tam tam mui rw phaijak nwng. Kini kini sem. Ta mui aboni bung sade. Aundro. Yes. Salsa ke mangso kla bakha handa. Mangso ya wak bahan bai tai dan. Al mangso. Jotono phung kaham. Tabuk 7:30 tongkha tak kanya nok thang thong ang. Kanya nogo norok nai tongdi ani vlog paiyasak. Ang to kisa kisa tisajak nang khe kanya nok. Bobo. Dikhe. Saimangkha, saimangkha, saimangkha. Phung rok ba aswk satok gam wngya ta. Borok phatar Malik. Bujak rok na. Ha? Phatar da bujak na. Phatar da bujak na. Nwng guys, thwi tongo. Rang rok jeda musuk jeda swngkhe. Nogo to to twi. O yang yang call khaima ba ang nasil suka do. Ano ching call khaima le bono su call khailai khe. Guys, mehndi swi tongo. 1500 sano sukti. Swk mangni mayo bai. Kainya. Ang bai to online nangya bole. Niko. Online sa om tirong ka. Online no 200 300 ke man tongo. Mehndi swi tongo, eka makeup artist, borok khana makeup khainai. Muni tong bro. Ko yang kha mehndi artist, tai masa, tai khoroksa ta. Yang kuida. Bai ma tong saka de, khana kaijak nai. Ha, isu salia. Bejati khair jakala ha. Sade. Ni Kalbari ni bagwi excited wngjak sade. Bo khana kaijak alak da. Khana simi kaijak sinai sikla jibon se susne bini. Guys, tangni. Ai bisingo, ai bisingo amtio sim phulur khe. Oh, khe mi lugla khe tabo. Kok bo salaya. Ko. Kosa phulwi rikha jeng thango. Sogo. O molwa hairok phulna se nangya. Molwa hairok phulna nangya. Ma tongor khudi yak waisa. Guys, ang mehndi phulbai khe khaksa digi. Dobon dobon. Tei kisa tongkho. Yak nahade. Mehndi silema silema tang 10ta tongkha 10ta. Chwng 6ta theka silemani. Wanjak yango hodoti bara nukya. Guys, ulta phil yak. Guys, naithok kha da simani naidi ang. Nong nogo se thui tong. Kwrwi chalai chalai bai khe. Koina ta jang tongkha. Nari o mehndi hasal tei sajwk tongo. Chathar chalai kha. Chwng tabuk khe phungai sokphai tongkha Kalbari thani bagwi, hinkhe ang khe 10ta ma phaikha, tamni hinkhe mayo kisa simple khe look khe thana mla makeup khai, hinkhe tabuk bo makeup khaiya aswk tongo srapsa, hinkhe norok nai tongdi hinkhe. Thang tongo. Nogo thangwi gam narhaio gam pogwi. Rangkha. Vlog. Guys, kanya na phai phaikha. Hai khai de. Ai jog. Vlog si vlog. Guys, vlog o kisa kabai kadi vlog o. Guys, kanya gari kakha sung. Kanya. Thangwi tongo, yang bo Kalbari tongo, da. Guys, guys, ano bukti sade, no. Soi ma sini yang ni borok rok sok ya lama o kwchai jokha lama hamya wngwi. Khamtam le rwma wngkha. Tutui khamtam si. Thuma ma se. Guys, guys, guys. Bye, today. Sijai borok. Bye, today. Ai, ni mani tei makeup, makeup tei makeup tei. Guys, makeup khaiwi ara mara bwkhra simi style khaikha hwnna. Heba. Pore, pore ya se. Ani makeup khaimani naisojak ang o hung urna no yang uklogo rohor rima se kwina jerok bwskango tikhlai jak khe bong yang niyom phung khe ba ma khai hwnkhe ba sitrajak tongo tang urna yang bwskango to haimani naisok sabai guys please khe makeup khaimani. Guri lai, guri, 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 guri. Bin juta la, bin juta. Bin juta. Guys, kainani doi tokha kainani. Makeup khai rokha. Guys, chwng tabuk habgwna kaima naigwna makeup khai rok habai khe kwina no. Spray sarjakma dol dol thabai kya. Bui masi tom khe masi. Oi, jam kyan bu hapra. Iko. Mani sok ya. Chwng tak mwsalaini kham tang phuru. Oi, biyang sa. Tin. Jaga, jaga da tong kha. Kutul ya sengko daga no. Bora. Hello guys. Thas. Awan ta pai khata. Boro photo bol laini noro. Guys, reception jaga. Yang ke photo. Decoration na naithoka sabai di. Price rok sida decoration damni. Chwng tak mai salai gana guys rok. Masa nasu laijak. O tom tom rok bai thangna bwswk nangna ba. Tam tam mui bak pin sana galai. Sana yang phuru mui bak phuru manai twi sawan. Ani khorang kisa sense wngkha tabuk tamni khe kongrai rok wngjak bwla amoni bagwi. Tan sina last khe bong pan borok sai khe thang khe. Kok sai jago sabai jan bo. Chini parani kanya dingni borok sabai khe koi ekjon tong ko tei tong ko tongma khe phaibai ko. Glak glak khe sai choka. Yang bai khe koi mayo khujaman ta sai tong hai pla pla. Ei ai khe video call call khai sai phunu ko. Makeup ka tongma khe, abo bai khe bwkhwnai se suja khaimani koi tongkha do, makeup kwtal chwngno. Bwkhwnai hingke koitorok khaima se, ang suja khaima khe. Phano, dam rwjak liya na. Yang balik. Dam se khaijak. Oi, face lai jok khai na. Ya na sre. Bai blai. Ano kisa send khaimi. Tuka, tuka, tuka. Tuka. Jamai pai namo. Kaya, kaya pai ni. Nini bagwi phone khaijak to. Nini bagwi ang khaijak ma to. Otek norok da. Ei. Bwrwi, bwrwi o jewa ke. Kwplai ta khaidi. Gale bihik jwlai khe ma tong sini. Sabas. Guys, bwsaya da. Bwsaya da. Bai, salo be. Guys, khana nai tong bai kha, tini ni bai khe swnam nai vlog, guys. Channel subscribe. Bai amlai. Mune kotor si botak kei. Hi guys. Hi guys.